Daldali Monsing Timung arong pathu aklam along International Women Day katalon pon. Pherangke klembangphu Barithe Tokbi apei keso kepangjilok pen dihin kaduri pen ajok achiklo achiklo kapapar nang pensi keso kepangji abang kachechak nang. Daldali Monsing Timung arong pathu aklam along International Women Day katalon pon. Lasonsi Therepo niphai nerkep arni 18 Dhansiri constituency kaparlo Daldali Monsing Timung arong pathu aklam along Dhansiri Cluster Level Federation keparlo Daldali Area Village Organization mate VO throk atum chelangsi pini International Women Day alir alon pen katalon pon pado. Aluhi sarpi mate chief guest aman pen Dhansiri VDC amaiphi Niso Terangpi tame chetongdunsi SHG ani marli atum aphan hemrit kaboche pen danglok hamphang along so-arlo atum keklem nangji asai do-an keklem pon pame nangji pen danglok hamphang kachingthur nangji alamthe aputhak than pare tekang. Lasonsi kachopha aluhi atum jasemet Dhansiri Cluster Level Federation amaiphi Mukuta Hojaisa, ANM Nurse Sonabi Singha, SGB GB, KCG Principal Arkos Marak lapen Program Organizer atum kachopha pon ateng pen Birta Live apherangke Abraham Tisso lapen Public TV apherangke Sarlong Tokbi atum tame chetongdun. Mei athepi alam lake Accelerate Action pu athepi ateng pen so-arlo atum kosonsi keklem kedam kapaprang do nangjima alam mei along chethan chimum pon. Kobita Rongpharpi kachepahemphi amei along Village Organization throk atum jasemet SHG members kadokave bang 700 angbong pen bang 500 sose so-arlo atum chetong ponsi mesen pen mei pajut pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. আৰু এইবিলাকক জানো আমি নাশ কৰিব নোৱাৰো? আমি নাশ কৰিব পাৰিব লাগিব। আমি নাৰী, আমি এগৰাকী মহিমাময়ী নাৰী, আমি এগৰাকী দেৱী স্বৰূপা নাৰী, আমি এগৰাকী মমতাময়ী নাৰী, আৰু আমি নাৰী অনন্যা। আমি কেতিয়াবা নাৰীয়ে দুৰ্গা ৰূপ ধাৰণ কৰিব লাগিব। কালী হ'ব লাগিব কেতিয়াবা। সময় অনুসৰি আমি কালী হ'ব লাগিব, আমি সময় অনুসৰি কেতিয়াবা দুৰ্গা ৰূপ ধাৰণ কৰিব লাগিব। তেতিয়াহে আমি সেই দানৱ ৰূপী মানৱবোৰক আমি কি কৰিব লাগিব? পাৰিম, ধ্বংস কৰিব পাৰিম। আৰু সেইবাবে আপোনালোকে আপোনাৰ ল'ৰা-ছোৱালীকেইটা আজি চাওক, আমাৰ নাৰী দিৱসত কিমানবিলাক কণ কণ ভাইটি-ভণ্টি আহিছে, ভাল লাগিছে। আপোনালোকে লৈ আহিছে তেওঁলোকক, ভাল লাগিছে। কিন্তু আপোনালোকে এই ভাবি নানিব যে মিটিঙত কিবা খুৱাব, মোৰ ল'ৰা-ছোৱালীকেইটাই ভাল পাব। সিহঁতক খুৱাই নানিব যে মিটিঙত কি কথা কৈছে, যে মিটিঙত কি কথা কৈছে, সেইবিলাক ভাল ভাল কথাবোৰ সিহঁতক যে সিহঁতে খাবলৈ পাব, মিঠাই সিহঁতে জীয়াই থাকিব পাৰিব। কিন্তু সিহঁতে যদি ভাল ভাল কথাবোৰ শুনে, সদায় যদি এনেকুৱা মিটিঙত গৈ আমি ভাল ভাল কথাবোৰ শুনে, তেনেহ'লে নিশ্চয় সিহঁতে ভৱিষ্যত ভাল কৰিব। আৰু শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত মই আপোনালোকক কওঁ যে এতিয়াও আমাৰ ধনশিৰি অঞ্চলৰ চুকে কোণে বস্তিত সোমাই থকা কিছুমান মানুহে দেশত কি ঘটি আছে গমেই নাপায়। তেওঁলোকে মদ ভাং খাই চুকে কোণে এতিয়াও, মই জনাত মদ ভাং খাই এতিয়াও এবটলত 1 টকা দাম, এগিলাচত 1 টকা দাম, দৰ দাম কৰি আছে। কিন্তু পৃথিৱীখনত কি ঘটি আছে সেইবিলাক তেওঁলোকে নাজানে এতিয়া। গতিকে সেইখিনি জানিবৰ কাৰণে আপোনালোক ওলাই আহিব লাগিব। মহিলা শক্তি সবল হ'ব লাগিব আৰু সেইবোৰ কথা জানিবৰ কাৰণে আপোনালোক একেমুখে, একেলগে সকলোৱে কি কৰিব লাগিব? জাগৰণ তুলিব লাগিব, যাতে আমাৰ সমাজত তেনেকুৱা এটা কৰ্ম কোনেও কৰিব নোৱাৰে। Hem, nangtum ahem along dei. Hem along kopine kachikirda do ma nangtum labangso? আৰু প্ৰত্যেকগৰাকী মাক দেউতাকে ল'ৰা ছোৱালী শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত গুৰুত্ব দিব লাগে। ল'ৰা ছোৱালী স্কুললৈ নাযাওঁ বুলি ক'লেও বিক্ৰী কৰি হ'লেও তেওঁলোকক স্কুলত family discipline along mate rat along discipline lang aphan ta nelitum jakong ave pule ta ne athema ilitum lam an ta ningje hai ke bang rat athengno, banghini athengno kani karjap si lam kechaiji pu abang ke thekthe bonsita non nelitum la SSG ahin along kedun pen SSG meeting lahai kedun pen ilitum asap oke lam si hini an kechai aphan asap oke sang solo lasi non family abang ke Tensing MAC pen ta ilitum lahai SSG meeting kedun pen SSG ahin pen ahin ahin facility nangkepi la knowledge ajoine si awareness ke lahai ajoine si leader ajoine si nelitum family along ta hem isi ta kachekirla mane ilitum hem asor aphan ta ahin abang ke decision স্কুলৰ আছামিজৰ subject teacher. Nelitum ahemtun sitame ako neli kethekdun ketamana ahemtun sitame lason thekdun. Arloso atum ta nangke SSG kedo pen penang chekirla lo, kethekthe ason pen sitame thekponlo, thekponlo. Anke hem along sitame ilitum pinso lang, pinso lang keklem along sitame nelitum ta eson sonni pen ke nelitum ta cherap abar sai dun tanglo. Lapen hem osomar kacharli sitame nelitum ta, hem asor sitame nelitum chebardun sitame nelitum nonke jakong dolo. Pusi nelitum hem isi angbong sitame nonke ning kangsam. Lapen kiri karlam sitame nonke pinso level si nelitum ta ridun theklo pusi nelitum ning chethekponlo. Laso along non kenang. Kachinghon lake, aphrang sitame kachinghon kedo he. Sitame non kachinghon abang ke ako batu chet lo, laso si nelitum abang ke dola aman, sitame nelitum ke chipi seroi lo, non ke kuya si nelitum ahemtun lo, chethekponlo. Ako ke nelitum ahemtun chot kalilo, akaprek ahemtun lo sitame nelitum kethekdamdun long dopiklo. SSG kedun pen, ali kachepatdun, ahem asor along kacherapdun thek, kachesupport dun thek. Ko-ansi hem asor kiri ta kedorunpo, ko alangtum kachematha, kachedukdun pen, hem asor along osomar kacharli, kecho kadokave tame kacherapdun ke-ong. Pini ladak World International Day kepalon Doldoli area VO ahin pen ladak kele program kepati pini mesen pensi chunlo lapen ke neli ning aronglo je ladak aro dak area self help group pen jitu kepathu ajat akede, ajat ta kepati pen isi itum pini 2025 kene International Women's Day atheme ke Accelerate Action, ase Accelerate Action ateng masi ilitum ladak women's atum ba self help group atum akehaipi atum program pat chenglo ako ini, ladak women's atum mane self help group atum so-arlo atum neli kethekdam long ateng ke jitu aphrang ji kethekthe ason an pen ta latum mane thekbomlo lapen ke okol isi mane time bound abang isi abang kene bichet nangla. Athema time ke mane value pik, amulyo thepik time, ahomoy pu ahormu ke ketia ta aphi nangchirure, lasi an pen jodi ilitum jodi baji 9 pulote baji 9 exact time pen ilitum labang isi abang bor-i nangpo. Ako ning thelo je moning abang, moning ke ansose ilitum mane chetongthupo lapen ke ako mesen pensi pachunpo pusi ning thelo. Non nangli pen kethekdam long abang lalo je aphrang ladak la VO lapen SSG atum do de aphrang abang ke dak animarli atum la kachingthur abang theklong-o-e. Voice pi tame non lahai VO atum la exercise pen jong. Oh, kalanglo lapen ke la kene ji atu aphrang ilitum langdam pulote ilitum so-arlo atum mane hem loksi kedo. Mane pima hem asor atum ba, hem asor atum ba, api apo ba, animar ba, alok hai atum ba, laso atengsi hem loksi kedo si thekdun. Non laso self help group pen ilitum thekdam long ho, non dak rong atok ano ilitum inglong aso atum anta, ilitum dak rong aso atum anta, ilitum town along kedo atum ason ba kethek kere atum ason ilitum osomar ta school chethondun. Aphrang ke school chethondun kalilo, lo klotpo, ilitum thek a-osomar thekme thekthe ne thang awareness akene ave, non ilitum thekdam longlo, keprek jek abang ilitum thekdam longlo. Hadak town ateng asonsi osomar chethondunpo, adap on dak ko a-osomar jen nanglele rek ta laso abirta abang chiripdun rep titilo, lapen ke keporhi ajat ta porhi nangji, thek nangji, lapen ke thekthe pulote athem, thekthe pulote non adin akai ke ajat ta sulile pu abang laso awareness abang ke ilitum main ke ilitum self help group pen ilitum longlo. Athema ilitum kolom helo, ilitum jakong kethenei ke lo kethek helo. ilitum laso lo kethek a-certificate ke ilitum aphan badu aphan tame ita jor ta un-e ba, kene kenam un ahormu kali, lake emethang alongsi do, kini le mane le iri nangthumpetji bai kengthumpetji pusi laso ahormu abang ke chedorep-i. অত্যাচাৰ কৰে, জুই জ্বলাই দিয়ে। গতিকে আজি আমাৰ বোৱাৰী যদি জুই জ্বলাই দিয়ে, সেই বোৱাৰী সন্তানকেইটাই, জন্ম হোৱা সন্তানকেইটাই মানসিক কিবাই নিৰ্যাতন পায়। তেওঁলোক তেতিয়া সমাজ বিৰোধিতা হৈ পৰে যে সমাজে কি কৰিছে, আমাক দেখোন একো এটা ভাল বিচাৰ কৰি দিব নোৱাৰি। তেওঁলোকে সমাজক দোষাৰোপ কৰে। সেইকাৰণে আপোনালোকে এটা কথা মন কৰিব যে যাৰ যাৰ ঘৰত ছোৱালী সন্তান আছে, মাতৃসকল সদায় সচকিত হৈ থাকিব, সাৱধান হৈ থাকিব, যাতে আপোনাৰ ছোৱালীয়ে 18 বছৰৰ তলত কেতিয়াও বিয়াত বহিব নোৱাৰে। এতিয়া আমি দেখিছো যে খুব কম বয়সতে ল'ৰা ছোৱালীয়ে বিয়া পাতে। আমাৰ উপৰোক্ত বক্তাই কৈ থৈ গৈছে যে খুব কম বয়সতে ল'ৰা ছোৱালীয়ে বিয়া পাতে আৰু বিয়া পাতি পেলাই তেওঁলোকে কেইদিনমান মৰম চেনেহ থাকে, তাৰ পাছত দুটা এটা ল'ৰা ছোৱালী হোৱাৰ পাছতে তেওঁলোকৰ মাজত যুদ্ধ বিগ্ৰহৰ অশান্তিৰ সৃষ্টি হয়। মাক দেউতাকৰ পৰা আঁতৰি বেলেগাই খায়, মানে নহয়, চৰু বেলেগ কৰে আৰু মাক দেউতাকক দেখিব নোৱাৰা হয়। তাৰপিছত কি হয় যে নিজৰ পত্নী থকাৰ উপৰিও পৰপত্নীৰ লগত কি হয়, অবৈধ প্ৰেমত লিপ্ত বা পত্নীসকলেও নিজৰ স্বামী থকাৰ পৰিৱৰ্তেও বেলেগ স্বামীৰ লগত অবৈধ সম্পৰ্কত লিপ্ত হয়। গতিকে এইবিলাক কিয় হৈছে, কিয় হৈছে আৰু কিয় কৰিব লাগে? তাৰ দায়ী কোন? দায়ী আমি নহয় জানো? দায়ী আমি মহিলাসকল। গতিকে আমি মহিলাসকলে সদায় সেই ক্ষেত্ৰত সচেতন হ'ব, যাতে আমাক কোনেও শিকাব নোৱাৰে। আমি ইমান দুৰ্বল নহয়, আমি সদায় সবল। আৰু এটা কথা কওঁ মই যে আপোনালোকৰ ছোৱালীবিলাকক বেলেগ ঠাইলৈ চাকৰি দিম বুলি বা বেলেগ কোম্পানীত চাকৰি দিম বুলি প্ৰলোভন দেখুৱাই লৈ যাব। গতিকে আপোনালোকে কেতিয়াও নিজৰ ছোৱালী সন্তানক আনৰ হাতত Pherangke klembangphu Barithe Tokbi apai keso kepangjilok pen dihin kadure pen ajok achiklo achiklo kapaparnang pensi keso kepangji abang kachechak nang. Monit atum epai akanghon asonthotsi ilitum sitame epai aphan chinghon do. Bonta epai jongsi nangsopidet pulote pirthe kangteng-ik ason chemandet. Sonsi lakha 12 Phuloni constituency kaparlo Desoi Teron arong amekar karlitang Ramsing Tokbi achor sangpi Bina Teronpi alangli kedamtang aningkan pen kesolok ajok nonpu anta kememedet pen ajok asomar atum kamatha kesung. Asomar atum keso kachelang aphan kedamtang aningkan apor ahut penang an ahem ahormu sitame chepadoisi kedamtang aningkan ahut Diphu Medical College and Hospital along keso cheponlo. Bonta dihin mate tangka kaduredet ajok aphi hem chevan nangkoksi non abangke ahem along keso pachechak pon aretlo. Pinpur ponme asopo Barithe Tokbi abangke pherangke ahin anat penang an klem chepaduk ponnai abangphulo. Bonta apai kesodet pen ajok penang an akesung dolo. Lasi non apai akeso kachelangji aphan anta sikai isi puta kavedet ajok apai keso hem along pachechak pon aret chotlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang neli pai keso along nangcherapdun vektha pusi choningri pon. Lapen komatne ning keme abangphu bangphi atum jongsi nangcherapdunji pulote account number 4113049477, IFSC code SBIN0003050 henlo pusi alanglitum choningri pon. Lapen bangso akesung along local MAC Kambura Killing lapen MLA Dorsing Ronghang atum sitame nangcherap chetodun tha pusi choningri pado pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Nomati Parokhowa mate Vuthung Aji Lorchuti Auditorium Hall along Nomati Mondol Level Leadership Training cum Worker Meet Program ajaimek kedeng pon. Lasonsi lakha 16 Nomati constituency Parokhowa mate Vuthung Aji Lorchuti Auditorium Hall along pini Therepo niphai nerkep arni Nomati Mondol Level Leadership Training cum Worker Meet Program ajaimek mesen pen kepaman pon. Labangso ajaimek kedeng pon along aluhi aman pen kachetongdun lake ex abarim EM Ashok Teron, Bidya Sing Rongpi, Ruton Ingti lapen kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdunsi mei mesen pen pachun ponlo. Pini labangso program kepaman pon nangkok atheke Congress asong atum sitame kachepangtangji aphansi lapuson aprogram bi ponlo puta Bidya Sing Rongpi pherangke athengno nangjaidun. Lapen Ashok Teron ahin pen nangkethandun ke along Tena constituency along sitame leadership dovek nangji lapen keklem kedam ponthuji aphansi pini labangso program deng ponlo pusi pherangke athengno lamthe jaidun. Meeting aputhak alam nangli pen, sisi ko ima lapen kopi meeting ma pini, dak nangkachini jatuh. Pardon? Pini ke nelitum Karbi Anglong District Congress Committee pen isi laso program lo. Nelitum along tin mondol along damsi nelitum si training sidi. Lapen pini ke nelitum kechar jaglo. So time lo si nelitum lake second day lo. Pini ke isi Mohammed Diallo, lapen pini dak Nomati atum dolo, lapen leadership training, lapen workers meet isi training dolo. Lasi pini ke itum ta, mane pusal mane, Congress ke total tongni pandisi prosabar he. Itum ta, Congress ke pangtangji aphan, itum ke parami aphan lang, itum ta kechar jak kecheng. Kata si kecheng, lapen itum chethan chimum ko alam ko pelo. Ate BJP itum keklem kechokche duktuk lo. Ate kechokche aputhak, ini itum keklemji pulote itum workers atum alam chini nang la. So, pachini pachini itum meeting kedo le. Lasi main alam ke pulo, non hajong kedo laso itum atum chini ko itum ke totally okay lo. Pini meeting kehang do Assam, Advantage Assam. Ini second lo. Kalau mangke pini meeting kehang tang ho. Don apa political party, lapen social organization hang si meeting dolo. Itum matha ta ke lasi kehang athe bang kopilo. Je Ambani atum aphan, ake compare group atum aphan, long ke pek alam si, itum ke chubai kahai to. Athe lo. Assam along, 250 atum national agreement dolo puta ha. Laso atum si kevang lo pulote Assam ke anak kaprek along si thai dolo. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen ke Himachal chot. Dolo he. Josi lason lo putangte, akaprek pahan me itum long ke teng ke itum teng de. Lasi si pini meeting ke itum ke dunu dolo. Lapen itum pen. Pulote itum kaching ba tang patang lelo. Jadi itum ke nangtum long lagi piji pulo itum sekarang dak ke. Itum sekarang dak ke. Lalu, tapi hila simbat ke itum keklem lo. BJP atum non, hemlo chuera la, Khasi Jaintia lapen, Khasi Jaintia pahini laso jitu Autonomous Council election ahut, Karbi Anglong nangparlo lo, nangparlo lo. La Mukroh tang ko la jitu nang le, rai teman nang pula atum ke vote pidun nang lapu. Atum, ada campaign ahut thang pudunde. Ke BJP sorkar, ke BJP sorkar atum ta protest nang ma. Itum Congress protest lo, laso ke protest lo, ke karbon lagi. Si BJP atum policy lason alam ini. Je aphrang atum hala, itum Chief Minister atum ningje lo, je Meghalaya pen ke, ima abang itum non ta kengko lapen ke give and take puji gitu. Di, give and take puji ta hum ke, itum belek na pino. Kita Karbi Anglong abang ke 1950, 51 aningkan. Itum laso longri paman ahut ta itum laso ke pini, ima nangtong pon pido. Demarcation do. Sa to pen ke itum klem nangji. Di, lapu Assam along le, Meghalaya pen Assam along le phan pilo belek ana. Nok Assam along le komat Karbi Anglong Meghalaya pen kipu itum kroikre. Ko Meghalaya aphan kipu kroikre. Laso abang, itum ke protest ta, non BJP atum protest te. Kopi apot ma, lasi Karbi Anglong, ang ke Jharkhand atum ma, tamba tima ke itum ke nang ke, sab bisa sebe alam dokok lo. Ason thaksi ason son dopik lo. Corruption alam le pune BJP atum non dopik lo. Hala sakuri pihut pune alam dopik lo. Ason son dopik lo. Kecil hai aputhak. Jongsi non sorkar dobom lo putangte rong asor si pithan jangji. Rong asor non cholong le julong le. Rong asor le jeng tangka pale ni than thang scheme pipe. Ni isi ni akam kepi payment ningkan phothrok pipe. Sakuri atum ningkan ko jam phothrok pipe dorma longle. Kopi karbo lahai hom. Lasi BJP atum ke keklem la kailo. Non ke latum upai abesi kopilo non make kopine sorkari kopine laso isi a-program ke paklangsi rat kemangno kedam ta. Non interaction. Non si interaction a-program. Sir, la ta isi nang-arjudundet po sir, ma kedamtang la nithom apharman lo, la CM public interaction along nangji, CM sir kipu ke. Hala Sainik School lapen te hala kopine aputhak si, solar project aputhak keningje do. Lake bivek po adim non April pen nong eson bompo pusi pu. Ata lo lo ta. Solar project pi dorkar lo. So solar project na so solar pen three three ha. Tine thok Gujarat si kepakarji pu. Aham mo daki biji kepakarji Gujarat. Kepakar bo lahai ke. Mane 18,000 bigha along leke itum avedet po bodi. Luharen ne heno da. Non si Ambani si mudang lo pudak son heno lo poda hon ke. Lale. Kata si interaction a program ma program ma lo. Kena pa biki election po lo tu ketam si long lang mati. Ningkan ke mati interaction nang sama asok program bi de. Rat pune kenangji puna arju je. Di non si nang arju la alam ke pe dokar lang mati. Lake non ke bangji eson vote rat thang ke chongthu phan chalo. Nangtum national puna, itum nangklem pipo, chongthu phan chalo. Keklem keklem ke thelo tu, keklem thakla. Lasi laso alam ke, itum concern alam ke. Lasi itum ta la pulo, je Karbi Anglong BJP atum non dak ke ahon ke ningkan ke si dolo. Lasi laso abang tu kechok ke apa itum ho itum ta chepharang ponpo, itum ta BJP aphan ta apa orang klem ponpo. Kini pe itum ta dak itum chepharang. Acha, nipua lo nanglitum labangso amei along keparai pon, mane ke nipua lo, mane nangtum apply pon la. Mane kevangji la 2026 la MLA election aphan. Kali itum la non chiklo jom si patang tu. Mana lo nanglitum non kedamtang ke? Kedamtang lo la. So, Mohammed pelo dak kini la lo. Next abang ke lo nanglitum. Centrally dolo, centrally itum leadership team dolo. Itum district Congress ma leadership dolo. Apa non ke itum mondol tam dolo. Acha, nanglitum pamu lo, nanglitum chesong lo. Non chesong pen, det seta next time jongsi laso alam te pen, nang kedon dunde pen kote pi step lo nanglitum dong. Laso abang pa? La CBG bong. La. CBG. Oh, biogas aputhak alam. To biogas puno ba ajat puno longle ke pek ron ke pulo ke. Jongsi nangkroi abang pi bor de pulo itum ke sesong pulo itum ke bhaona dopon itum ta protest pon pon hai itum ke. Sorkar pon mati. Democratic pon pon itum ke. Teron Chingrum Amei Langpher ahavar along ta Zonal Committee sengponsi pini chethan chimum ajaimek pamanpon. Lasonsi Therepo niphai nerkep Langpher ahavar angkang Volongkom Aji PHE Boha ahem along Teron Chingrum Amei Langpher ahavar amei pen chepatirpiponsi aklo niphai kangpu ajaimek anparta chethan chimum chingvai chingsai ajaimek pamanponlo. Labangso amei kedamtang 2024 asengkan Matijong niphai 16 arni sengponsi alangli akemang Teron kedo-an chingrumpet pen Langni Kongkat Milik pu chejongdamdesi isivet eklaivet Teron tangte Teron lo pu chematha pen kesung keboi keso ke-un-e mate asontin asai along sita alanglitum akurjon angbong kaike kacherap kacheto pado thekverji aphan pusi Tiripi Amei akongchunbang Dhaneswar Teron pen lamthe ningjepon. Lapen mo kevangji lang apor ahut sita Teron akurjon kedo-an mei kepadoponji along nangchetongdun pen alanglitum phurkemo keplang kephi alam chethan chimum ponlonang pusi Karbi Anglong arat atok ano kedo Teron akurjon kedo-an atum aphan choningri pon. Labangso aklo niphai mate calendar kangpu ajaimek along Langpher havar amei, ameiphu Rajesh Teron, dunmeiphu Borsing Teron, kongchunbang Babu Teron lapen penang an arpu kedo atum chetongdun lapen aluhi aman peng pen Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Tiripi Amei akongchunbang Dhaneswar Teron, Tiripi Amei dunmeiphu Langteng Teron lapen Noren Teron atum chetongdunsi mesen pen pachunponlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli ke pusitame alam abang kechetong Teron mati. Kalau Kongkat atum sitame kechetong abang ke, kehang abang Kongkat pu tahai sitame documents along abang ke Teron pu abang si ke mati lale. Sitame akaprek abang, mane akaprek ke avelo mati kacheprek ke avelo. Ekelo. Sitame hula abang ke alam le ba alam tang mati lale. Lasi ini abang ke non abang itum abang ke mo penang lina pu abang lale je Kronjang, Kronjang pudet, ajak atum abang ke ba Teron pudet lale sitame aka mane kacheprek ke avelo ekelo sitame, kipu dai abang lalo nelitum hui pen abang ke Kronjang pu abang ke kona mona ba parok sutum abang ke chinine kopi Kronjang mane ki ba Kronjang kopilo mane koma akhei lo lasonsi kene rong mati sitame Teron pute oh labang ke kelanglo je, phurkemo lang nanglo te aphrang aphrang Karbi di, Karbi Karbak keplang cheng lu abang ke itum Karbi aphan kerai abangphu mane khei kangthim lo Goroba kur angthim lo netum ke, la Karbi kurvong angbong ke Teron ke, itum ne Karbi atum aphan kerai cheng, kopilo ma akhei mane ke ko, anokbe lo. Anokbe. Tangte nanglitum la TBVA amei ahin pen Karbi Anglong arat East West aphan kopisi ke, Teron. Alamthe do ma message si piang nanglitum. Nelitum TBVA amei pen, neli kolo nelitum la, Teron atum. Oh, Teron atum aphan. Nelitum lalo je, lalo, mane alam abang ke, message abang lalo je, kopilo ma anuttin sitame lalo je, itum kurjon angbong, ba hem abang si koson tong kacherap thekji ma. Nangli kesung keboi pen chenglok ba hikha bida mu sitame koson tong kacherap thekji ma lalo je. Anuttin sitame kurjon hijan cherap thek nangpo, kesung keboi dhu mane cherapdun thek nangpo, lapen kurjon hijan man chipi thek nangpo, lalo alam. Mei mithun along lebar pen chenglok. Mei. Mane lale he, non ason kacherap along armu kom he kason theklong. Lasi lapuson ahut ke bang meji aphan sitame. Oh, lalo he. Alam abang pini abang ke mo pen neli ningthan mane pini abang ke mei so mati. Mo mei pi dhu pute mo kevang helang dhu ke nelitum lalo je anuttin sitame anuttin po phurun, punu phurun, ba korte phurun sitame halaso nelitum la Central Committee pen phapo lasi anuttin sitame nangchetudun le nangpo pusi neli pini labangso nanglitum media ajaimek along pen anuttin korte atum aphanta ba Teron chingrum korte atum aphanta punu phurun po phurun atum si choningrilo.